Ningka nisi plengdet apita dong puda lapen kasumari towar kok thom para herai ke kap iji aphan dolong tangpon pelang. Tirkim Youth Organization ahin pen Central School ke kim adim aklong an ke humridam. AJYCP volong komaji aro ahin pen hormu hortar anam ke so apu thaka chesong pedopon. Dhenta ghat manduli oso cherop atowar kok thom pen kavebil atowar kacheleng kisung. PMAYG arban do an chiklo jonyang bom kepatang pon labji aphan MLA rupsing teron ahin pen kapin khatpon. Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjikta Birta ton pen. Votat langso MLA rupsing teron amena LA constituency bang constituency ason chingthodo nangji pumathasi Pini jakhong poni phai ingko rahini arani Hamren DC conference hall along review meeting pang nipon. Pini labangso review meeting ke phapon along Hamren municipal board Votat langso municipal board apen dongkamuka municipal board ke claim ke damatum akinang sot alam hai huita chingwai chingki pen RDP pon. Adun thu puthot board chairman vice chairman lapen do an municipal board ward commissioners atuma phan kewangji cheklo janyang bong PMAYG arban ahem so ke patang pon labji aphan pin khatpon Pini labang so kachingwai mate review meeting along kachetong dun West Karbi Anglong DC sangpi utpala saikia border development board chairman Richardson Hanse lapen do an municipal board chairman lapen chetong dun engineer atum Hamren pen Rostom Ingtikathar 365 News India. Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo langther MAC constituency angkang dong puda lapen kasumari towar kok thom kachetok along para herai ke kap iji aphan kikim pipon adolong ningkan isi plengdet apita patang pon thek thesi lapusi anujok parjapon roy abarim HAD minister sumrong hang cabinet minister dodon bom ahot silabangso adelong paselam ponji aphan contractor sarso tiso aphan pek pon lobon setami Pini ningkan isi pleng pondet apita nujok hini parjapon si parjap roy ason thek pon long Kopia son lapen kopia joini tong labangso adelong ningkan isi plengdet apita thangka chikera avidet thekponlong sira datum manghu prong ason si mandetlo athe Karbi Anglong Autonomous Council mate Assam sarkar masap sove sitami dihin na hok pon lopusi ra datum manghu pon adun thu pherangke jirsong teron te boktera ara datum aphan karju pon hurra datum che thandun mesen adolong kacheleng ponji ke aphialamlo amena atum jongjung pen kachirung atangka pen kasilam pon chek adolong si non puta para herai chekap ibom lang posi nang pachini don Adun thu Karbi Anglong ke Japon CEM tuliram ronghang lapen local MAC ramsing timung aphan prapjin pen adim an kahumri lapen chingki che than ponsi dolong ke patang ponji aphan rada tumpen loti cholang ding lopusi thanang pachini don langpher pen jirsong teron 365 News India. Pini jakhong ni phaing ko rahiniarni volong komaji along Assam Jatiya Yuwa Chhatra Parishad volong komaji arohin pen India kang petrol diesel pen chenglok kapre kenang sora hormu ador ke paso aputhak ghontai si aphan dharna kang nipon ada borphai kre si pen pang cheng ponsi Assam sarkar aphan petrol diesel jang thu pen chenglok kenang sora hormu hortar anam ki so do an prapjin pen pajum nangji pusi kehang padopon Jong si prapjin pen pajum pon pe pulote sai jogje soda kachi song donang kok popusi AJYCP volong komaji aro hin pen pherangke thengno nang pachini dun langpher pen jirsong teron 365 News India. Dentaghat manduli oso cherop towar kok thom pen kavebil towar langbung mandet lasik Kanya teron rong asar pendang lok hemchet hemplak arada tumbang so towar mantusi towar ki kedong long po mapusi KAC chari bom mate tim Karbi Anglong CM tuliram rong hang pendang lok MECEM atum mantusi bangso towar nangkaselam po pusi rada tum KAC atum aphan karjupon lasinon prapjin pen oso cherop towar kok thom pen kavebil towar nangkaselam ji aphan towar chulang prong an pinlo langhin pen Indrajit rong par 365 News India. Jakhong poni phai inko raisi arani Tirkim Youth Organization atum chepater piponsi West Karbi Anglong along ke do Hamren rongso pipen kilometer pli an bakahelo surihini rakre ke thom aningkan aparman pen kikim kerang pipon Central School adimaklong an pali damsi saike klem adim ka humri dam pen thek damlong saike klem kim patang tesi pamurim sang Tirkim Youth Organization klem bang photum ke klem pon assigning ingsam se puthot MLA rupsing teron lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang aphan BD pangcho ponsi klem patang ponji aphan chuningri pedopon Hamren pen Rostom Ingtikathar 365 News India. Irangka lasi Pini lithotani tum dadak lasu school hem ko PPC kang boma kang bobima punang chilang lasi lasu school hem
komantu sina pe tang ji ma pusi council long a ke thi giding tum hanta Nelitum chuning ri lo la pente council long a cm kaching hon ditumat sar tuliram rong hang la pen local mec rup sing teron alangli mla konstan Nelitum tapir kim youtube bangke komantu sina patang pijima pusing tungke alangli tum han chuning ri lo Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglo arni game kardom